Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 5 tarík Októbor 2025, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de e zalem terrorist Nazi Mog bagiye goto 30 tarikor din Mongdu townot asé de tamam duainna ókkol ar farar zimmadar ókkol ar farar sorbara manúic ókkol beggúnore dhakiyaré uggúa mitin goijjé. Mitinor mazé e zalem Nazi er ULA asé de dhai íbaye hókum gorí order gorí diyé de Októboror 1 tarikor lotiyaré zedún Mongdu townot ar townor atrafor mazé duandar ókkol asé, fottí ekkán duanottú teks fusól goríbou, zetará hás gorí Bangladecót mal beser ya Bangladecóttu anédde mal ókkol beser, híinoror uore. Hókum yián acanokor mazé e zalem Nazi Mog bagir torfóttu doonor wojó óiye de, ehón Bangladecór mazé e zalem Nazi Mog bagir loiyaré no boner border loi mamela óiye, ar Bangladecór gormentor torfóttu order diyé de, Mog bagir loiyaré honó ottór mazé hotábattára loi alliance no óibo, ziín ehón foijjonto mal ana zana gorér iínor uore negarani asé. Híyanolla bóliyaré zetará Bangla mal Rohingya ókkole bese duandarar mazé híinor uore pabonti diyé de. Aró mitinot házir accíl de ezzon duandaror report mutabek ítararé mitin gorot golai baade ziín hotá ókkol hoiyé, éçe bútore arekkán bicí hóraf hotá hoiyé de, zedún manúic Mongduttu ya lorair ottór mazé Bangladecót giyé goi, híin beggúlun decót górot hóraf manúic ar hóraf gurúfor mazé cámil asé de, héndilla manúic hoi Mog bagir nozoror mazé asé hoiyé, ar ódode lorair ottór mazé zedún manúic Rengunor uzu giyé goi, híin beggúlun military council loi sáñt asé de, híin military councilor manúic en hoi faisala goijjé. Motlob, híyanolla bóliyaré ze manúic Rengun giyé goi, Bangladecót dái giyé goi, hítarar gór duar ar duan ókkol ziín asé, híinor kereya zodi loiyaré hítarar hañsé foóñsaidde óile, hítararé, motlob, hóraf maincóre decót górot modot goijjé fán, himayot goijjé fán ói zaibou goi hén hoi e zalem Mog bagi Nazir torfóttu order diyé. Yárbaade ehón manúic ókkole yíanor uore báfa sinta gorédde. Ehón zibá Nazi Mog bagir ULA ye hókum diyé íbar uore edda hottú ítara teks usól gorér ar edda hottú héndilla Rohingya ókkol zetará Bangladecót ar Rengun giyé goi, hítarar ziín dondolot ókkol asé, ítarar híinoré kobza goríbolla bóliyaré endilla moksód. Ar ehón foijjonto manúic solafira gorí nofaribólla pabonti hísafe e zalem Mog bagi Nazir ULA r zibá mein zimmadar asé, hítar torfóttu mamela yián goijjé de en hoiyó grounor local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yárfore dusra zoruri hóbor óilde, goto 30 tarikor mazé UN General Assembly r mazé Rohingyalla bóliyaré ala sotar mazé zibá mitin óiye, íbar mazé Bangladecór torfóttu Rohingyar mustokil zimmadar Daktor Holilur Rahman híbaye aijja 5 tarikor mazé uggúa report bair goijjé. Reportor mazé foila cúrut hoódde, Rohingya ókkol nizor wotonor decór mazé wafes zoldi zai fare de héndilla faisala niyolonor mazé íbar boyan. Boyan diyé de Khalij Bangal Post or mazé. Aró hoódde Daktor Holilur Rahmane zibá UN General Assembly r mazé mozbut konfarens óiye, siyasi etebaroti fottí tobkar mazé, yiánor mazé taarif gorí baade Rohingya ókkol zoldi nizor wotonot Bormar mazé wafes zai fare de yiánor uore zur diyé. Aró Daktor Holilur Rahman hás gorí ehónor advisor government Daktor Muhammod Yunusor mustokil uggúa ala dorozar nomainda. Híbar torfóttu zibá 30 tarik UN General Assembly r mazé Rohingyar mutallek ar Bormat asé de aró akolliyot maincór endilla hotá ejenda ókkol uiththé, iínor uore 70 gán foijjonto dece nomaindigi goijjé ar házir óiye. Aró konfarensor mazé ek lomboror ejenda raikké de Rohingya ókkol zoldi nizor decót Bormar mazé zai faribólla fori tor uore yián óibolla bóliyaré foila ejenda raikké. Yárfore muhajirin Rohingya kemor mazé 1 miliyonor uore Rohingya ókkol asé de hítarar emdadolla, hána finalla, iínor uore hotá hoiyé, héçe bútore Amerika edde Bortaniyaye takriban 96 miliyon foijjonto emdad dibálla bóliyaré wada goijjé. Aró endilla zoruri mosola ókkol asé. Ar Rohingya ókkol zoldi nizor decót Bormár mazé zai nofaredde óile sirif Bangladecólla hótara noó, fura atrafólla yó hótara, yián dinottú dine hótara boni zargói. Ar hás gorí ala dorozar numainda ókkol muhajirin Rohingya kemor mazé doura gorédde hítara dekí farer, buzí farer, halot dinottú dine hondilla ói zargói de Rohingya ókkolor. Yiánolla bóli fori tor uore Rohingya ókkol nizor wotónot zoldi zai faribár foóila moksód. Kiyólla oinno oinno ziín mamela ókkol asé, hítarar hána finar modotor iín cóñço cóñço dhoóñr mosola óiye de, ítara keéngorí zoldi nizor wotónot Bormár mazé wafes zai faribóu yián. Yárfore ehón ehón Arkanor hálot ó bicí hóraf, hás gorí Rohingya ókkolólla bóliyaré. Ehón foijjonto takriban 85 ya 90% foijjonto elaka ziín Nazi Mog bagi asé, hítarar kontrolor mazé ói giyé goi, hétolla e Mog bagir loi yó rabetar mazé asé, mogor rabetat táile yó ehón foijjonto ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya ókkolor ziín don doulot ókkol asé, iínoré lutmat gorér, ar maradóra gorér, zulum gorér, foittó din zendilla mone hoó héndilla, iín ó ítarattú zana asé, mustokil sóbut asé de yiánoré hoiyé. Yárbaade bicí hotá hoónor baade lasottú hoiyé de, aññí bicí hotá hoói nofarir, iínor mutallek bicí hotá ókkol asé, motolob sirif oddúr hoói faridde, zoldittú zoldi ekkán bicí behétor faisala hítarallá niyoli aiyé de híanor ummit raikkí, yían ói aiyón foijjonto yar baáre kessú nohoiyúm en hoói juab diyé de yíano hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdur uttore kessú Rohingya ókkol asé de híinor uore e zalem Nazi Mog bagiye ULA ye banai diyé de komitiye hás gorí Kulabilor mazé uggúa manúic zibá Rohingya, íbar nam óiye de Muhammod Rashid, híbar torfóttu ziín Sorfoddibil Kulabilor mazé Lapukon sekkén ókkol asé, agolóti Bormar militari kaunsil hókumote baindílle, héçe manúic ókkol táibolla ziín Rohingya ókkol begór betor ói giyé goi, e hátkana asé. Hé manúic zodi gór hínor mazé tákedde óile 1 lak thiañ dóre maicé thiañ zoma gorá foribóu, zibá Mog bagir fónor mazé zaibou hén hoiyaré, zibá Kulabilor Muhammod Rashid íbaré zimma diyé, héndilla íbaye hé mutabek manúic ókkolóttu thiañ usól gorér. Ehón gór hínor mazé táke de manúic ókkol híin bicí noromor hálotot, honó foicá horí nái, ham horos gorí nofaré. E hátkana ham horos goríyaré honó dhílla nizor fet faledde, honó dhílla zinda táka foredde híanolla. Héndilla thaimor mazé e zalem terrorist Nazi Mog bagiye yián order doonor mazé yián ekkán monmani zobordosti zulum goríbolla bóliyaré rasta goijjé de hén hoiyó elekar local report zana giyé. Aró e zalem Nazi Mog bagiye uggúa hókumotor dóilla goríyaré sirif ek zati Rohingya ókkolóttu fottí niyacé niyacé tax ókkol lodde, ar oinno koum ziín asé híinor uore honókkan mosola nái hén hoiyó report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 30 tarikor mazé UN General Assemblyr mazé Rohingyar torfóttu nizor hotá nize hoibólla hotá hoiyé de héçe uggúa Rohingya bái zibáye hás gorí Arkanor mazé ehón ehón e zalem terrorist Naziye Rohingya ókkolóre kotolam zulum gorédde, ar 2024or mazé Mongdu Bustengor mazé goijjé de, iínor mutallek hoói baade ehón Rohingya nojuwan bái híbar uore Mog bagiye, Mog bagir midiya ókkole bicí dhoilla propaganda ókkol goríyaré híbare misal ókkol der, ziyánore aijja social midiyar mazé bái híbaye zahér goijjé. Híbaye foila cúrur mazé hoódde, ziín Arkanor mazé e Nazi Mog bagir lidar ókkol asé, hítara ekkán more misal banaiyaré, ziín Arkanor Mog zatir Mogor fuain ókkol, nojuwan ókkol asé, hítararé Mogor fuaindor zehénor mazé misal hísafe dháli dibolla bóliyaré kucíc gorér. Yíanor mazé Rohingya bái íbar torfóttu juab diyé dé, ó Mogor maiyafuain morotfuain ókkol, tuáñrattu takriban 47% taakot asé, añárar Rohingyattu sirif 1% asé dé. Hétolla tuáñra zedún maribálla soó, edún mari faribá. Mogor honó ottór mazé Arkanottú Rohingyar ojudoré miṭái nofaribá ar inkar gorí nofaribá. Zulúm zedún asé edún goríyaré miṭái fare dé héndilla yián ham noó, siríf zulúm gorí faribá dé, lekin hótom gorí nofaribá. Ar nosól kucí ar larái goríyaré manúic ókkoloré duniyar ojudottú fúrai nofare, siríf tuáñra duniyar muúntu uggúa mujrim, katel ar zalem de híyan duniyar muúntu kanuni sóbut gorí diyúm hén hoói hé Rohingya youth bái ibáye Mogé tonkit gorédde híinor juwaboré héngorí diyé dé yián social media mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja 3 dinor din óiye hás gorí Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé uggúa generally imtihán soledde, matlab exam soledde, héçe bútore takriban class 8, class 9, class 10 muhajirin kemor mazé taalimi boardor torfóttu e imtihán ibá soler. Héçe bútore muktalif kisimor eskul ókkolor mazé student ókkole foillé ar mastor ókkole foráileyo, mogor taalimi board zibá asé híbar torfóttu exam ibá endilla cúndor goríyaré soledde, zendilla hítarar program, hítarar imtihán luwa ar fuaindóre hóusla diya ar fuain kamiyab óibolla Rohingya ókkol fottí tobkar maincé elóm faibolla, hás gorí youth, nojuwan ókkol, iínolla bóliyaré ehónor young generation mastor ókkole becá-becí kucíc ókkol gorér. Yiánor uore endilla kúci, endilla sókun lagedde. Muhajirin Rohingya kemor mazé aijja 8 bosór lóti óigiyé goi. Kessú kessú fuain ókkole taalim hásil gorí failleyó, mogor rifujir taalim hísafe iín honómikká eddúr pawar noó, zeddúr nizottú dec accíl dé ar decór mazé accíla dé woktór mazé zendilla uggúa accíl héndilla noó. Yárbaade yó e taalim elómoré eri nodiyaré bicí duk gorí mehénnot gorí foróiya ókkole yó ar forádde hítara yó siríf Rohingya community mazé ekkán hamor zimma noó, fottí tobkar hamor mazé fottí ekzonottú zar ziyán háisiyot asé híanoré zimmadari diyaré ekkán mehénnot goillé endilla ekkán result niyole dé, ziyán alhamdulillah. Aijja result notija daházar ar Rohingyattu buniyadi zoruroti lagedde cisor bútore yián ekkán, zendilla nizor woton nizor hók lager, yiánolla kurbani don, héndilla ódode e fonná forar taalimi yiánor mazé anjan dom, bolke aró bicí behétor. Kiyólla fottí ekkán sóhi golotoré siní buzí fare dé elómottú. Buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.